bo. Bol kit hin tei tei hi. Kipa umin Pathen thangvah nei kit uvin. Phat pha eipeu Pathen loupina eipeuvin taona hin mang inge. Pakai Pathen, nalungsetna kachang uvin He Pa. Ni thum kahung kimangcha nau, achaina lhah chan gei neipui lhung tah jal uvin, Hallelujah, nangma kathangvah in ahi. Amen. Pakai, Kimjo dia pat in maicham, kipana maicham ahung lut in. He Pa, ama jong nangman lolhin jing in lang, sum lhom cha khat jong nangman sanpeh in lang. Phat khat le He Pa, aban bana maicham sem jom thei din nangman ama hinkho jong nahuhdoh peh jing a, napui jing kei din kataopeh in ahi. Tulha nathu ngaiya hung jouse nangma Pakai, alungthim kon hong in lang, nalhacha keima neitin pin lang. Light hen la, sound hen la, ima jouse go geiya nangman nei control peh dingin kataovin ahi. Loupina nangma hung chang in kataona kathumna, lungset neisanpeh ding. Tou kit tauvin. Kei hung kigotna toh kikhel thim in. Kei hung kigot dan a hi machine hi kajah ding kati le, nungah golhang a tou dan kavet na hi kajah thei din aum kai. Ahivanga chu kahung kigot dan chu machine projector ho hi fit kit ding ti kana gel e. Ahi jongle ajol le na kadeldoh ding ahi. Kipa um kasan, chairman hen lang, khosung haosa hen lang, head deacon hen lang, church head deacon board nabonchauvin. Kei Pathen lhacha lah a, mi tamtah Pathen manchah um jongle, ihung kigeldoh a lai mun a kisuhto hi, nangho chunga kipa thu kahin phongin. Pathen in umpi uvin tin, tuchung hi, kei vangset ti ding mai hin tin, kasung hi ana boi lheh jengin. Tuchan jong hin kakam hi adam nai. Hijeh a hi ka-o hi theng nailou. Ichan ham khat hin problem kanei nalai jin hijongle jingkah hi bu jong neihonpeh tahih uvin lang. Jingkah matah hi phai Imphal New Lamlen hi themcha kin kanei jin kache pa ding ahi. Jingkah le hin kache ding tai ti pa chu kahin seidoh nom hin tin. Chibai kabol man lou jong um intin, nabonchauvin lhahna chibai hin bol inge o. Chibai kahin bol uve. Khonung le kimuto uva hile, hi beh hin tiuvin lang. Kei, L Chajang ho kei nan ti lou a, jo khat le nin ho lou diu. Oi, pu kho kiletsah ne nan ti uva hile, ikinah lou diu le o. Hijeh hin, kei hiche kho kahi ti hi kisei ding diuvin kanom e. Ken mi tamtah kahet lou ding hin nahon nin het diuvin kagingmo e. Chutah le, abana hin. Janlhah a milim ve theilou nu chu ahung kha ahile, anu ten ajo lang kikhen lang le, kei umna a hin pui leu chun na, ti hi kagel in. Hijeh hin taona kineipeh le ti hi kalung aja tan. Hijeh chun hin pui uvin lang. Koi tabang alhase mong mong din amu uva ahile, het te khen pa toh kija tou te. Tuni hin, in thum in li chu kachon jo hon. Koi jo ni lhung kei in na aboi dan dan chu. Ahivang koi jo, kagel le kakipa cheh cheh, nangho koi tui ha ahi jeh ahi, kakipa cheh cheh. Pathen in eiphatthei boh nau ahi na. Thei da kei vang vang. Ajo khat le atanna din ataona ve ta. Thakhat beh ju sen nalai diu. Kum khat, ahilou ham khat le, ni thum, ni li, ni nga beh ju sen tai taona lai diu hi a. Jing le hin, Pathen phasah le, kei jong cheng teng, nin taopeh jing uvin lang, kei jong nangho ding tao jing uvin ting. I kho hi lasa thim kho hi jeh in, itiham khat na, thil ngaichat hung kinei ahile, khat le ni kan select mai thei. Hijeh chun lasa ho jeh in kakipah in, na-o ngai thei. La hi angai ngai sah ding, angai lou sah lou ding. Tulai i chate hin la ngai, ngai nom talou. Ala sah u jong ipi jam na, khut kichol hel na jong aum in. Lhagao la um behseh talou. Asah nom pen u ipi ham tia hile. Akisih ham akisah ho tabang khat ko. Tua ko thanom behseh. Na. Kei thil bia ma, nahung in, nahung in ti. Sa ti ba jel koi kimu le, ya. Thanom ho te ta. Apha jing a jela ka jela Kimkoi hung in hi. Ahung jou a chu hitin kabol in. Iya. Iya. Tulai. Tulai. Nunga gon ho tha nei ja cha lungthim a tong kha hi la ka ho. Kachanu ho kum 2 nalai. Pao pao thei nailou, la kavetsah ji, rhyme ho hi kavetsah jin. YouTube a hi kavetsah jin ahile, Oppa Gangnam Style kiti ho kavetsah jin ahile, kati anu, koi ro chi tai. Hijeh chun Korea hi Seoul hin Gangnam Station kiti khat umin. A district min ahi. Gangnam Style kiti chu Gangnam a pen ahung kondoh jeh chu Gangnam Style ati. Vannoi leiset pumpi a popular mama jing e. A fans tam pen ahi. Hijeh chun mi ache chena hi, ahelou jouse jong chu la vetsah ahi. America ti kisan jong thanom na. Singapore nung vai vai tu vannoi a ko ahi. Ama khun akhut hitai, iya, ati le, alakh khat khat nalo doh ahi. Eiho hi ijat kibol lou le, kilo doh. Phachom lou hin nabol ta hi. Tuna hi last sermon kapeh na ding hin, na Pathen hi itobang Pathen ham ti kasei nom e. Ajo langa chu kathupi kakhel ahin, ajeh chu kahung kit lou, kahet lou jeh a chu tun lha hi, na Pathen hi itobang ham. Pathen a kitah tah a pang ho chu Pathen in phatthei boh in. Hangsan tah a Pathen jui ding ahi ti pa hi kaseidoh nom in ahi. Hangsan tah a Pathen jui khat kana he in India sunga hi, I had decided to follow Jesus. Jesu nungjui ding kei kakipen tai. Na. Jesu nungjui ding kakipen tai. I had decided to follow Jesus. Hiche hi hoilai a hung kon ham ti ahile, Meghalaya Garo Hills a Nokseng kiti pa hi ana um in, haosa chief pa hin, alolten dia guna gospel thupha American Baptist missionary ho hung lut uva hi Garo Hills, Meghalaya hi hung lut ngai. Ale hiche Nokseng kiti pa le a insung miten Jesu Christa huhhingpu dia kisan phat u hin, haosapu chun Jesu Christa deny nabol ding. Seilep. Na Pathen chu naseilep lou va ahile, nabon uva katha diu ahi. Ale hiche laitah hin aman seilep thei ponge. Jesu nungjui ding kakipen tai. Amasang laitah a achate ni athapi. Achate ni athapi tauvin ahile, Jesu nungjui ding kakipen tai. Nungchon lou ding ati chu. Ajona in nangma, nanungchon louva, naseilep louva ahile, najinu ati ve, najinu athat kit tauvin ahile, the cross before me. Cross chu kama a, vannoi kanunga, the cross before me, the world behind me, ti asei pai. Ale ajo jo nen ama hi athat. Hichea kona revival hung um a, Pathen gospel thupha hi hung chal e. Hiche chu ipi a kaga seidoh nom ham ti ahile, Pathen jui tahtah kiti hi anop lou ahi, nom lou ahi. Gentheina ngen ahi. Hahsatna ngen ngen hi ding, Pa Jesu najui ahile, gentheina nathoh ding tina chu. Nungah ho jong, gol ho jong, Jesu najui ahile, gentheina, temptation nasapen chu nungah gollhang a pen ahi. Nadongma pa nakhen mai thei chu hijongle, pang det cha hi taboi. Pathen a hoi cheh khat na, napeh. Hallelujah. Kei jong kagel ahile, keima hinkho hin Pathen in hiche tobang hin atohsah in, ale ingai pen um hijongle kihou hih vo, houin sung laitah. Kaga seidoh nom chu ipi ham ti ahile, na. Ipi ham ti ahile, Jesu Christa najuina hin, nalhemna ding hi atam. Ilhemna ding, isumang ding tam cheh cheh jeng, hiche a jui jou lou kiti chu leiset mi ahi. Leiset mite chun kipana anei thei lou ahi. Hijeh a hi kagel ahile kei jong Pathen jipha ipin Pathen kathangvah e. Ipi chu ko ham. Tua kaloinu koi. Eitaopi thei. Ale phat jouse a ivailhah thei. Mipa tamtah, na, Pathen natong tamtah hi ajinu nache kon ataopi lou umda lou dan ahi. Report kajah dan. Kei nu hin agot tup chet chet. Tu chunga hi ka vet na hile, sangkhol thum an got na hin khat ka lhung kei. Ka lhun phat le kisei le lunghang mai thei. Itobang na tua hi, itobang na dem coffee color khat hui kit thei na got ti ti e. Kei von ka, ima mong mong kei ka bol lou, hijeh a aman abol na lou, buh se lou, luchang na lou, oi na lou, abol na got ji. Hijeh a hi Pathen in mihem hi angailut phat le apeh thei na thil jouse. Pathen a ding tah tah khe, cha khe a i um uva ahile, Pathen in phatthei nasatah a iboh diu ahi ti kasei doh nom e sopite ho. Hijeh hin tuni a hin Shadrach, Meshach, Abednego ho a pat a hi chomcha kihil diu ahi. Keiho Pathen hi kichat umtah Pathen eihuhdoh nauvinte ti kasei nom ahi. Bible chang ana lut taute, Daniel bung 3 chang 16 ma pat a 18 chan hin sim nge. Daniel bung 3 chang 16, Shadrach, chule Meshach, chule Abednego kiti hon lengpa chu adonbut uvin, Vo Nebuchadnezzar, hiche thudol a hin keihon nangho kadonbut lou u akhoh poi. Hitia neibol diu ahile keihon kahu ka Pathen u chu kichat umtah, meilhum diu Jesu sunga kon chu neihuhdoh diu ahinai, vo lengpa. Hiche Pathen chu nangma khut a kon eihuhdoh nauvinte. Hiche hin eihuhdoh hih beh jeng jongle kihethem lengpa, keihon nangma doi semthu chu kahoupi lou diu. Hiche nasana milim natundoh jong chu chibai kaboh lou diu ahi, atiuve. Hichan chu simdoh utin. Tuni lha hin, themcha khat na, ipi ham itile Pathen a nakipe ho. Pathen hi itobang Pathen ham, itobang hah Pathen ham, ichan a nasa ham ti pa hi themcha cha ina seidoh diuvin kanom e. Hiche masa kaseidoh nom chu tuni hin, maicham hana kache thon tapon, haosate in ahi. Hiti kan pa toh kache hon a le khatcha na um hi. Ana kikim diu hinam, ajo phat le na kiging um in lang. Haosapu in a che louva le che chu aphamo lheh jeng. Eijong, akikhohsah in, khosung hi kholhing tah ahi. Pathen a ikitoh uva ahile, insong jong hung kisa hen lang. Loupi tah a hung hi diu hi nasatah in kadeisah in ahi. Hijeh a chu, ajo nang le kijatu hitin na. Hiti ken pan, mi aum e tile kahung hon ding, aum lou ahile. Nommo sah da mei tauvin lang. Ngakul kabol lai in, jan kah hin, ka ngakul jouse hi ana kichai ta. Lakh 6 kalha hi, ngakul a. 2015 ha, gu ha ju na chu 16 ha. 15 na. Ko chu kum lhung chu cha chu ana let lha a, bon a na ho. Thang liu jeng dan chu adung. Ale hiche lai tah hin kaloinu lunglha lheh jeng, kei hin ipi kasem tia ahile ibol phat kit te kati le ama angap chat ahi. Nganou hi neocha cha lakh 6 kala hon kalha hon. Dam tama kiting na. Feet 300 tabang. Adung. Ava hi feet 100 ahi. Hichea ipi a kin chu kabol ham tile, mi tilna dinga hi in thilbol masat ding ti langa kalah a kabol ahi. Ana lainat umdan jana hi alhom mang kam kei jeng. Seiding jong imacha kei hi. Seiding khat hung kil, hung in, nabon un bye bye ti bou hi kasei. Bye bye va seina ding um. Kiboi gam. Nabon un bye bye ti ji chu um ne sei. Bye bye isei lou jongle kithol tu gam ta. Kum lhun hin aum ta hi ni le. Kamen um in kati le pora thumam khat ahin men doh. Hichu kakihom hom. Kaga seidoh nom chu Christian hinkho hi kimoh lolhin thil lou hi kati chu. Gentheina muna hi Pakai kikum jeng. Hijeh a hi va Shadrach, Meshach, Abednego ho hi Nebuchadnezzar in ipi abol ham tile milim doi asem chu, chuchu sum enga Dura phaicham a akoi chu amahon hou nom lou hiu chu. Ahou nom lou vang uva chu Pathen in itobang abol ham tile tahsa go vam ding kisan phel ngam mihem ahiuve na. Hiva chuti bang chun, eiho jong tujan hi i pon det khe ding ka nom in ahi. Mithah chu kivon un ati chu na, lai. Mithah chu kivon un. Mithah kivon na chu thilse dalhan ti ne. Na ju neh dalhan. Phatlouna jouse dalhan. Tulai hi ju hin i nam asuboi. Pasal khat in ipi dia ajinu ameh lih ham tia le, ganja toh ju ameh jeh a, ajinu chu thilha min a mu ameh lih. Ale ameh lih in pat la le lut. Hiche laitah hin achapa hi Boilin akiti. Neocha khat jeng ka loinu hi chomkhat hi private teacher a pang in. Government teacher ho akhel a. A student lah chu hichepa chu jan nikhat hi in a ahin pui jin ahile, he pu pu, kapa hi tona, kanu hi kameh lih hon a, kaput hon a, pat la ka se lut hon. Neocha khat sei te chun mial sei khat boi sei te hin chi chu kisei nge hi. Ajing a hung kit in kapa hi thilha hi, kalet phat katha ding. Amin kahin seidoh ding chu. Chutabanga mihem chu itobang mihem ham tia ahile, jun asuhmo ahi. Khamna thei kiti momo hin mihem hi asuhmo mo jeng na, aboisah sah jeng a chu. Tuni jong Pathen helou ho hi aboi dan hi. Sopite ho, Pathen helou kiti momo boi. Pathen helou boi dan, numei hen lang pasal hijongle, Pathen helou kiti pa hi aboi dan hi. A insunga jong aboi jin, family problem jong nei ve tauvo. Anei phat le suhna ding hetlou chu, ju kham te hi. Pathen neite ma chu gentheina toh teng u jongle, Pathen kom a bel thei uvin, lungmonna hi Jesu a um in tia chu kimu thei uve. Hijeh hin tujan hin themcha kaseidoh nom chu ahile, ji nei ding ho kihetthem uvo, sum anei man in mo ajon. Ahao jeh in mo ajon ahin, anu le apa IAS ahi jeh in mo ajon ahin, mitlhi pumpum a bu naneh nom lou ahi. Mitlhi pumpum a bu neh tamtah um hi, mi haosa mo. Soh banga kibol nom um dan hi. Achapau lumlum jeng daplou vaichang toh kikhen lou. Mi hin nom asah behseh le Pathen hi agin lou ahi. Nopsah kiti hi, Pathen he ho hin nom mo sah lou chu, Pathen he khat chu, hao jongle ching cheh cheh ve. Pathen neilou khat chu, ahao cheh cheh ahile, Pathen challenge in bol tave. Goju jongle napa chauva nati lou. Thanggin kiti khat ana sei. Amin kahin phah de. Thanggin namo va. Ale, hichepa chu Thanggin kiti khat ana sei chu ama hi gollhang hen. Na, ale, ji neilou. Ji jong mu jou lou ti ta. Goju phat le hi, ipi nasei a tia le napa chauva na jun tha hon. Hiche sei lai chu mi anui dum dum chu. Ahivanga Thangtingmol a air crash na chun, Thangtingmol a air crash na chun alenna Indian, Air India khat na khi. Chulai tah chun kei Bunglon High School a kakai lai, school a. Ale chulai tah chun kei jong kache in lenna khi ho chu akibang loi, thing chunga um loi, agil jah loi, alutong loi, akhut lele kimu loi, dimset jing ahi. Kuva na number 4 mi thai thang. Athi ho kavetna chu, mi khat hi kavet le le, ta kache le le ahile, mi khat hi agil jah na, oi, chu che jah. Bo, mihem jong hi athao le mel se chu me, alap ngen ngen. Kale chu ni kati a kale jam ahile, langa hi mi oi pu he kachut kha. Chop mang ni. Anamse dan dan chu mihem agah kiti chu anamse mong mong tai. Oh. Hapta khat sunga kanam hi kichai lou hi, kasangphal. Chinam bu jong kaneh nom lou. Ale chuman a chun ama hi lenna hi chu mi jouse kitol le len. Chulai chu mi ana sot thim tan na kum 24 lang, 23 lang ahung che ta. Ale kache tou uva ahile, ama jong ija u chu. Vakol ling itiu na, gamla um ve ta ling khat. Na, ahim behseh lou na, khaogui khat. Hiche ling khut a koi kha le le a thi chu. Pathen hin nang cho thei poi ti kasei nom e. I Pathen u hi Pathen dihtah ahi. Nebuchadnezzar jong hin agih chu, meiya kahal diu ahi ti vang uva, Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego vang chu dingchah khe ding u ahi na. Chea chu koiman alona ji ahet lou ahi. Hijeh chun Pathen eihuhdoh nauvinte, eihuhdoh lou jong le Pakai, lengpa, imacha na milim doi sem chu kahuh lou diu ahi ti chu nasang kasah nau chea ahinkho phal ngam pau. Pathen a hinkho naphal ngam ahile phatthei nachan ding chu. Tulai in sopite ho, igamsung uvin Pathen ikijoh gam tah u chu eiho hin sum a. Election phat jongle sum pouva. Hila. Chini chong na kham hi phat la phat jing e ta kikila. Kikitah lou. Keiman kalah kha lou, ti tu chan. Kadei khat chu kakipe jing, mi jat sem, kadei chu kipe jing. Vote chu right kinei chu. Ale, chu kilepna ngen a kihing chu. Chang iphu phat jongle kilep lep jeng ve ta, mi lou a iche phat le nga na nga, eima lou hi phat le. Eima lou, mi lou hi phat le. Akhut kiten bong le kalung la. Na, kitah lou nau kasei. Kakho uva mi khat, agam gang khat, nungah khat nom chu, kihol uva hung kon ni a, aphu dan chu kavet le kamit chu thel chang le kakap ni ni. Thinglhang a kachen lai uvin phailei lentah kanei. Hengbek langa. Kasei nom chu ipi ham tile la hin. Lengpan thupeh jong nel ngam jeng chu la. Tulai a hi kata eiho hin, themcha genthei nom le houin kijon talou chu na. Naboi chan in Pathen jon ta. Naboi ahile mi koma nasei sangin Pathen jon le chun na problem, naboina chu kiho ding. Tao jong kei talou chu, nungah ho jong hin abang khat chu, adongma nan khen ahile, kathi nom tai ti ve. Hitho chu boi. Golhen, nungah golhen laiya chu, dongma toh kikhen chu ahahsa penpen chu, kimu thei lou chu. Love song leng den jeng jeng. Ilhin ichu. Chulai le khun aloinu koma houlim le aloinu na panpi thei lou. Aman la golhang pa ngai cheh cheh, golhang pa na vet da cheh. Hiche chu ahi. Pathen ngaiya namitlhi asoh a, Pathen ngaiya namitlhi, naha sen chan a Pathen in nangailut cheh cheh chu mihem toh itobang hilou pi chu. I Pathen. Tuni mithah chu kivon in tile, ipi ham nakivon ding tauve, number one o. Abana Bible sim in. Bible iha sim kha lou dan u hi lai kua kilang ahi o. Sim hi ve tauve. Vo Nebuchadnezzar. Hiche thudol a hitia sim lou. Bible na, naha sim lou piu chu naho poi. Tun ha pa jong chu chapang hin athim na e aphanai. Lao jong kisim sa ni chu mi diu. Tao ni tao thi gam ta lou piu ko va. Jing ha thai ni ha en ngol a tao diu ham. Thai ni na. Kipa mi. Haosa te jong na kisuhtheng diu, hoitah a na tao diu e. Keima ko khut ama kagel ja kasei o. Jo kan na ma liau chu ni kina diu e. Na ma lou diu e. Kei jong Haokip kahin, Haokip ko e. Hia chu ki in nei sah ta kasei. Pathen he khu chu Bungjang a kache ahi, Bungjang KBC Church ahi, haosa pu ja a sil khat tu. Kache masa kasei ta chu. Ajeh chu, New Year kichai ni ni le hin, en ngol a tao diu, mipi neh ding kati chu. Kati hinge, hinge ta, ahivang a chu sil an thao chu valin te kaneh khop set kit. En ngol a kahung tao uva, khosung phattheina ding, damtheina umna ding. Iti dan a igam uva hi, Christmas mang thei lou ki um ham ti hi gel kham se cha. Tao tang. Pathen kama dam theina thum tang ba. Phattheina kikolut nung ngai chu la. Ahivang kolut thei tahtah na ding um mo. Tu chung bou chu vang hi ka thusei hi lo ding hi tam ka ti ta. Na pahcha lei ho vang nai um ta lou ti chu. A boi dan hi. Ka kan ai. Kinepna pahcha la chu a nai hi hat jou lou ti ta. Very sorry oh. Ni kikou khou hi no dam men na dan a. Ngai vangin Jesun phattheina boh thei. Hicha kona kihi doh in ka ti hi oh. Mi gamkhang to hon min bal lei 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 abol a, mai lei lei lei, Libya muna, mai lei lei abol u jong le, vei khat lei lei aga jong le, million khat ga chu na. Eiho hin maiphung sagi kitu ve. Maiphung sagi lei lei tua hou dinga kigote. Athaset dan dan chu, phatea natoh lou pi. Phat jouse hin foreign langa ho bang hon na kitong le kihou ding. England, London kache a hi London muna athilbol ho kavet na hile England, United Kingdom a na, atihsan a England a. Mol le lhang jouse cha bona khoi uva, gari in hitia hi chep chu gehu a tu chu. Ale mai lei jong atu uvin, ipi ta, alu lei jong. Alu lei jong atu ta chu, gari in athe thona la cha hou thu thu chu na. Eiho pi abeisa ngen hal jong ha the ngai behseh. Tui jong abeisa, ahivang kibol nom lou ahi. Ahou dan dan in, Lamlong bazar a me ding kichoh kit. Mi thase nei ti le. Kanu in joi vo. Proverb bung 6 chang 6. Vo mi thase. Chin lang si mi khu gaven. Bible mi thase ti ho chu eiho ahi ti dan. Bangalore la jong kavet na hile, Bangalore na mol khat na, Whitefield langa khu mol khat na hi alu leina aset u chu kin, mol kahisah le alu ni chu. Min hitabanga khu thil abol a, tamtah tu phat le tamtah la chu. Hijeh chun America te khat na tauvin. Iti tauvem tile ama hin enjang phung thum hi atu chu. Pakai, ni haosa tete hi apa, enjang kha hi, nangman phatthei boh in lang, ka ju u khop se ni ju se na ti ahile, Pathen ataona asang tahtah chu. Enjang phung chu ha ga ga sa Pathen. Aju ju jin. Ahivang nikhat hi complain bol tan, Pakai, na hi ipi dan ni haosa lou ham, phatthei nei boh in kati lou ham tile ka haosa chu la tamtah ka ga sa e. Ale itia ka hou thei lou ti koi sa. Nangin phung thum le le na tu hin ha ga ka ga sa vang a chu na ju khop lou. 1000 beh, 10000 beh chu tu le chun sa tamtah chunga chu phatthei ka boh le. Na tu tu na de ti chu na. Bible. Atam tu pa na tam a de ti chu la. Tamtah tah i bol phau le thei ta ve ta. Ahivang el chajang hon, a chanu thum. Mai phung sagi. Liang mu sia phung ni ta. Thing bora khat. Vo chanu thi kon khat. Ui cha get bit bit khat. Kani li jong chu, abon na na le pari khat be bol le hou de ya, hou in ti khat na. Ke ji khat jong la lu. Chia chu hou ti lu chu. Dia mo. Na bol ngal ngal khat chu hoi tah in bol le chun na in chen thei. Chu la gol ngo jong ve ta ngai bo gol ngo. Na mo um sang in gam hoi khat ven lang lai le le kati lou pi chu mun khat ven lang kum ni kum nga tabang suffer na hi ngap cha na hi le kani bol ho sa na na sa. Hallelujah. Amen. Na na sat thei chu la. Bal le hung tu tong a hi lip langa. Tua sek ti man niam tu di hun bol tong. A hoi a hoi thi khu la. Bal pi din ta ta tu la ya chu chan pu la. Bal hi 40, 50 man hi chu. KG a, a kedi di khu 60, 50 ti hoi ding na. Hiche khu phung 12000 na tu a, i hoi tah na boipi a hile, kum lhun le lai a pahcha lei bol ho sa thupi chu. Ne thei va. Pasal neilou vang, mi jong mo hel hel lou di chu. Na lel di chu. Nin ve to. Nang mi mo hel hel chu ithin nom di. Nang kianga vah dol dol pa kun na dei di. Tulai nungah ho hel ti dan ka hil diu chu tua. Mo hel hel ta. Ai hel ti dan ka kan sei di chu. Aji neilou lai jouse, phat tung go go lang jouse. Tung tau, tung tau, tung tau. Aji neilou lai jouse. Tung tau, tung tau. Isan si si tu nin be tau Pathen. Nungah khat in reject na bol a, Pathen na nei ji, ahilou, na ngaichat ji a, nang hi ka nom poi ti le, vetsah teng an dalha chu. Vetsah teng an dalha, na kivet o, chom neo, phat khat kimuto te, bye bye, cha. Ne thei va. Akoma tila houkham na salou nu, chil na sit khum nu koma chu na hung. Pathen helou le chun ju na don dia, Pathen na het phat a chu ju don ta hi le chun. Hallelujah. Na nang ta ta mai ta na hung kijem le nal ta na hung ni ta chu. Looking glass. Chat, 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 sa na hung kisem ta. Na hung de akom lai ta va chu gari na kham di. A in mai ba. A race nang na ha su nai lou di chu. Op lou di chu. Ginsa sa jeng de. Aja chana chana ginsa. Hung do le yo thang boy. Hung ta diu cha hung don ne ti le. Vet na vet nai lou di chu a race pi pi na. Kile sa ta nam di. Tuni khat a cha kithao ti yo thang boy ti phat le. Na mit kam na ga la na ga vet ti sina. La hon chong ne me nga le le ta vu sa lai mang de ye. Ne na wa. Kisi de chala. Anang in na khang ni khana reject na bol a chu ju na don a le. Imacha ni ta lou pi chala mi kisi thei lou chala. Ne thei vang. Tun hai motivation na nga khat chi gu ne. Son hin sei bo chai ni hai ji. Hitabanga chu na ma hile, nasatah a, ama vai kisem pa ti. Chuphat le chu ji ni jong le chun ready made chu la, South Korea Seoul a ka um lai jin, ka loipa, a ji ni goi. Ji ni pha le ta, bahai ji ni tu ka tia hile nom hi. Tu hin kum ni va lai. Kal hoitah kachoh ding, in kakisah ding. Asunga di jouse chu tua kadong manu. Ijin choi kitin tin na. Ama chu nan tup di. Abona, almirah hen lang, sofa set hen lang, washing machine hi hen lang, abona asunga jouse chu kadong manun kum ni sunga lodoh di hin, chi chu an tup di. Akichen hon le, ahi thei sa ta chu na, ava um ta lou chu. Yo hi, ching na nu ma. Ichi di ta, vu sa ka thei. Kigon na mo, mo um lou. Hi lo. Yo um chen ka si. Chia chi hun phat le cha hung kinei pe kit te. Pathen jong kihou thei lou. Kina, kipen. Ipi a kikina ham tile veichat ni. Ipi jeh a nute pate kiso ham ti a le veichat ni. Eimi society kasei hi a. Hia el chajang hi thil lou in kave in nei nu jong ahoi mo pui di. Ahivanga chu pen la nalai u te 2020 ahin na. Sang got nalai u te kati chu, hallelujah. Nungah ho jong 12 na che ahile tuition beh bol got ta. Mi beh hil got ta uva. Dongma nanei u jongle, ipi nasei dem tia le, nadongma diu jong chu, mo kichen titi ta. He u hin tong nalai u kum ni beh, hijat beh na kholdoh ding kei jong hung kipe nge ti. Nangho chu pon beh khong in lang. Va tot beh chu va ta. Ve ta. I khan lou na chu. Va tot chu i va mo vai gi. Na chu ta. Bon jong na kivah thei chu la. Hijeh a hi kajolpa kipan ding hi tukum. Jopha le kajol na, gin kila kom ding a. Lasa ho toh. Nal diba kila ni. Ka jolpa hi ka vet nai le na, rainbow toh kilu ke. Hia chu, ka kipapi. Vei khat te Lamka AFC a ka che khom tin nal ding. Ka gel a hile, sopi te ho, hiche chu hi di chu, pasal nahi a hile, kigong in ka di. Tulai a bon a kan kom hi. Ajeh chu ka dalha diu ta. Ken thil ka bol mo poi ti na gel lou di chu. Den lou kiti pa vannoi a multi-billionaire pa ho, mi ho ho lunggel toh, mi vaicha ho lunggel ti na ka vet na hile. Mi ho hon TV a ve pouve ti chu. Mi vaicha hon TV a ve ave. Ya, ni lhum kei a, asa nom sa ni la. Ti kitung ni lhum jem chu la. Iti na ho di chu. Hijeh chun, i gel a hile, besa mi hausa gam ho hi, chetmen lou chu, Japan te ti te khu, 4 hours slow mo. Korea te. Pali, pali, pali ti min te kangin, kangin ti ni chu. Kang pen chi ve ta. Ha cha chi yung chu na chi. Yo a chi chu. Ol ol a kichi. Ol ol a chi ho chu, ho hin. Ha cha chi ho chu. Kati, khumun nom lam ho kisa kit. Jang nui lam ho. Yo, hai kiphai mit sa ke lo ni chu. Imacha nei lou va kiphai mit sa u chu. Leiset chu a khamto lou hi phai chin ho. Ha, thinglhang lam hon kham a ji lou officer tam a tam. Keiho lang ka ve na le Ningthi area dong na. Phai chin chin ho kile na kile so lhagao a jong ami mo pen hiu. Ahivang kiphai mi sa u officer tak cham. Nilip lam keiho lang khu. Pathen thu a vannoi ka khol kit. Ale officer ji lou a Delhi a to tam a tam ta. Hallelujah. Yo hi kilik sa na chu. Gol na hung ta leu bela ka chi ti tin te sa ka wa janga jong um lou. Ahivang kilik na kilik sa. Diam. Hijeh chun tunia ka sei lou nom chu. Mi na pha nom a le mo a ji nei ti ka ti le. Gol ho. Lekha sim sim ta bun en ne thot. Yo, ahi lekha sim nom lou. Maths um lou hun officer kikai le. Sim lou in. Service kini le ti ho. I lunggel u phat mo dan dan hi ipi ham tile i thase jeh ahi. Integrity ti pa kinei lou chu. Chijeh a hi, pendetna jong kinei lou, Christian nikho jong aboi aboi jeng. Hijeh a chu vana konin, as lenna khat hi hen lang. Asunga suitcase dimset in sum kikimu le ti po chu la, el cha jang ho lunggel chu me. Ka pel kha hi, su hi sana hi hen lang ti ju le. Vapa te lunggel hi. Yom chan. Na. I lunggel. Nepali pa khu ngol hen lang abon jouse hung pe le ti. Yom chan chu chu chu. Ka gel lai le. Hichu chu di lou a. Ka vet vet nai le. Anoma, noma ho ti ti jeh uva hi i genthei khah. Nepali hon mi bong a chin chin uva, ajona le abong jouse akilhet uva, Kangla Tongbi a building kisah u. Yo, pi, na pe do ai ta. Kitin tin i sakhau i vet nai le. Chiang ngai jong lou ti bo. Adan gelo te. Mi ni ja hen ti le chi chui te. Ipi jeh a el chu jang ho, tu chana kum hijat chiang ta, hou thei lou ham ti ga gel lou o, sopi te. Tuni lha hi themcha brainwash ka bol u. Kani le le hou na hi poi, thil dang jong hou na hi ti pa vang gel lou. Chula, nunga ho jong na. Na mit thei lou uva hile, nasatah lekha themkhat na het na hile, mun khat a na ga che thei chula sum lo, slow mo o. Kol ho pi ko nasatah cheu ko la tua ho. Pathen hi ana het thei. Hijeh a hi Motjang a nungah khat jong chu che a. Sum gal uva anu ko, apa koma hi apa, phailei pari hijat hi, ken kakithopi jou pon, Folson khat nachohpeh inge ti chu. Chi dinga chu kagalo ding, dalo doh doh a hung doh chu. Apa Folson achohpeh a, rice mill achohpeh a. Ningkum kum masa a chu kache ahile, camp kabol chu, home abol masung. Tin 1200 alah uve. Eiho langa hi 300 alah le van lang ve kit ve ta kili na kili san home thei jong italou. 1200 alah. Hiche ho chu ibol mo vo. Thil khoi, thil khoi na designer ahile thil khui jong ithei chu la. Na. La nasah khun bol ta boi. Thengnu a jong kana bolsah uva na. Achomkhat chu thil nakhui chu thengnun. Heta ve ta ma. Ajeh chu lasah hi kimo vava thei kit hilou pi. Tunin gagel ute sopite ho. Hiche pa thona pa hi nei leu hen tukum a pat na hi thil hi akhel ding dan kasei chu a. Bal phung 20000 natu jongle kg 20000 tina chu, chi chu ju ko do, 50. Alhom pen in 20 a khut jongle chun 4 lakhs dan boi. Chi chu hisap. Thing nabol ahile, alhah lou, alhah a kum chu. Bal nabol le, lha lha jing. Mei le nati, adu adu chu, iron ban bol uva katan me nang uva, kian sunan ho. Du chan um jeng chu, kaneo lai a mei non, ka in uva na, maisan, an me uva. Tui da man so vang ngari an bol uva melcha. Have, have, marok chu have an tiu chai ka chil ban. Ka du cha ding chu. Hijeh a Korea ka um lai in nga kho tang tang kinei ji ve tu. Asuk toh kiton tha tui dan. Adu chat gam ta. Sei sei na na kilu kil gam ni en ni ga kithot kitu. Atu ya. Na liang khom tho tho di he nga le. Ka chi chi na hi ka ngailut koi ji hi ke. Mi khat amin kan phanom. New Lomlem Baptist Church tua keiho church na Independent Church Imphal a hi. N Kipgen het kha uva, pangam kha in. N Kipgen kho nikhat hi ta kasei, Loilam kot kiti um in keiho langa o. Loilam kot kho dunga, hol kilhutna tabang ho, kot dong ho chu kin ha kana lei na he mai thei hi, chu ka koma si. Hijeh hi genthei khatcha, koimacha eimite a haosa umpoi, IGP pa um te kasei hi a. Mi genthei ngen ngen kihi chu. Ahivanga hoitah lekha sim le le lou chu, lekha nasa BA khat nahi a, kivah ji nahet lou chu, ipi nasim ham kati chu. MA hita, certificate po le le. Ajou jong lekha nakap kit. Hello? Hiche ho toh chun nakichen le, boina boi ding chu. Tulai hi kavet nai le PUBG kap ho toh jong kichen. Nan hela hile he u, nang pi kavet vet nai le, nakisuh hi ti. PUBG kap jing te kiti gollhang chu iti in chen di. Ni lhum ta chu la, ahilai a hi LP sa kitua, kap. Boloi te. Teng, teng, teng. Angol hi chu. Aching lou. Technology akhan akhang chu computer age la na tulai. Computer age la hi in comment da kavet na hile, thasetna thi tapoi kati chu. Office le le a, government office le le a, la a ho, ho sanga, natong ho, farm bol ho nasa jo ti chu. Hijeh a chu kavet jeh a le mi ka WhatsApp jeh a veta million khat ga kiti chu hisap mo, maipum khat a chun cheng 2 kho jong le chu million khat chu ijat ti ta. Ti chu ta chu na, tam ta. Ahivang chang mai phung nga natu kit. Chang mai li jong nabol nga nga le amen tam ta hila. Tulai 20, 30 ngen ta hila na pum khat a. Tui le tui lou le najuh lha di jing. Challenge kabol nei ve. Tuna na khantou a, lou a hile khantou ta hile, tu chun Pathen thusei dang in che sei di lou. Chu kei ka ching ching a camp ka bolna hi. Ahung kichai ni le hin chi ka sei di. Ajeh chu Christian khat hi a, oh, hallelujah, sapna dan jong hi en chang ngai hi chu. En chang lou kisam thei lou. Sum i sa a ba go thet thun a hoi na ya kipa ti. O loupi pen, hallelujah, ka vahchoi ji, Emmanuel, tina dinga chu, en chang lou ni ngai ta chu la. En chang lou a hoi la hallelujah na sap di. O loupi pen, en chang ka ni poi. Ne lou, cha lou, kiti chu thei lou jeng. Balancing, Christian kiti hi, Christian hinkho hi balancing ngai chu, oh, balance a chi tut ngai. Langa neh le chah um ngai, langa lhagao a hat ngai chu. Dang khat a ba behseh jongle thei lou. Mi khat kithopi tang na ti jongle sum ngai chu la. Kithopi kati le, maipung i hung pi ho chu kipa thu kan phong e. Thing neo het to. Bemu i hung pi ho chunga na. Mi ni tama ka kom ki thilpha na hung bol ka kipah in Pathen ka thangvah e. Ahin bol nalai te ho chunga kipa thu ka sei. Kana he. Thilpha na bol nom ahile, na nei lou le iti na bol ding ham. Mi khat na sei chu, thase tah a kisei chu, Pathen natong tamtah ka vet na ahile, na hahsa tah a tong tamtah. Ka vet na ka lungset behseh na, thase hih uvin kati chu. Ka nung hin jui uvin tia ka bol jing hi kei vang chu. Na ho nom ahile, hol ka lut tang kati chu. Hi nip lang ham khat na, hoi lang ham khat na, chen lang hol ka lut ta. Kum lhung kei na lut na ahile, melcha na bol a kil thei ahin, hol vang a kil thei poi. Kum lhung kei a, ni khat na bora li li na lut doh ahile, bora sang ijat ham khat ni din, October lha le hin Pulhan, Lamka, Phai a, Lakhpati na kei di kati. Hichu na. Yon kingah cha lou chu, lhutsa nung an na kiju le ti. Na lim lim te. Ka inkote ho, tuni hi na, challenge ka bol ne. Mi hausa hon, billionaire ho khun, ipi a bol tala mo um lou, pi um a khun na. Ben, alungthim uva fighting spirit khat ani. Fighting spirit kati chu thangtomna na. Thangtom tau vai. Hijeh chun, tua hi beta ti Korea te na vah jeh u le, Korea na kitol lut u le, after 6 month le amaho kalam na kila. Hai, ti jong le kimchi mu mo pat pat ni. Wa, wa jong. Sam kil pol pol bang wa. Na. Hung nasa diu chala. Mi hi ahung inchen a, atouna hung kisuh a, ache avale na kal hung hoi phat le nal jing chu. Building sunga hoitah a hung um ho hi hoi jing e. Ka chanu kho bom mi ache a nu na sin tene building kan sah ding nai lungdong in. Hung nal ding. Hichu la, building sunga hoitah a plaster kibol a kangset sunga kho um ho khu, a complexion kikhel jing. Nangin na jinu, kanom kasah sah ding hi thim boi. Kichen a pet na, na natoh lou ding hi ti be. Ngailut neilou pi chu chu. Na itoh ding hi ti. Hello? Na itoh ding hi, inchen na dinga, phat khat a nom isah na dinga hi Pathen ahet ding, Pathen a kitah tah i um ding hi ti ding chu la. Yo kitah na kilhasam chu. Mo na tu jong le, bong in an bong neh ding bep ti kit. 93 kum a chu ka pute khat Pau Kho kiti khat um. He pu, mo tu tang o kati ahile, khu ve le, van gam lhung te di. Pu chan a lhung nai lou hi. Van gam lhung ta di ta he pu lhung, alhun le van gam i che diu ta chu la mi pengthah te na. Tu phat phat ni kati le, kion kitu a kine ta aman tu nai lou. Mi khat pate khat agenthei jeh ahi, thing at nin lang, tua thing ahoi pen hin hul thing hon at nin lang, KB 2000, 3000 na at doh in. Phat khat le lamkai tol lut u la le lakh tamtah na mu ding kati pi le hin gel na nge. Kum 7 ta a gel na la he tu. Bruce Lee proverb hin ipi asei em tia ahile, thil khat chu na gel gel ahile ima bol doh pon ding chu action ati chu bol jing. Hijeh hin Bruce Lee chet a vet vet ahile na kati bol jing. A vet vet na boi ta ve. Ya! A dal kha lam ke. Na. Thaja kam khola. Hijeh chun Moirang Bazar a cinema bia kache chun nao hi chu kio. Ka kichep pu jing. Bruce Lee film na. Ha hung ita jun tha ka kio chu ka chi na. Ka kijep chu. Kijep cha chu. Iloi kha kisule thi da ki. Iphanop dan ti ka chi. Ti ki chi chi. Ajeh chu motivation i, motivate i bol chu Bruce Lee film. Hijeh hi mi mai hoi tah a, a proverb ho ka vet na hile, na melma masanga na mit hi phetsah in chu ladoh in. Na suhman ding. I mit hi aha phat phat na le dalha thei ti ne chu. Yo, mi ta kidal, go ai kidal dia. Ka sot le na thu de cho boi pu. Evangelist kahi vang kei jong hi kiging jing khat kahi. Tulai hi mi phalou tam be, jungol ve tam phat na hi, ka in a jong hu mol hi ti ka kiti. Ka te. Jesu min a min attack kibol a le ka kido le chu. Ahivang Jesu min a jao lou le, koima ni mo tham hi le ta. Pui si mai kha pong diu. Hichu la, tulai mi phatalou chu la, damlou vaichang ne la tamtah, ganja chep tamtah, chu chun direct attack bol le, aneh kha diu hi ka. Asarai kiso kha. Hello? Protection na bol jou di ho. Kihol in kati chu. Mi phadetdop na ti hi ta boi, leiset chu ka vet da pen mi phadetdop. Hung o, che ta te chiang le, ol, ol a hung. Kei ma chu ol, ol, che, nge che te. Ol, ol a che o ma chu. Leiset a mi pha ho hin imacha bol lou. Mi khoh ngai chu la. Na jin khat chu mi louchal ngai chu. Mi louchal kati pa chu mihem khat hi alungthim hi jang pat phut khat ngai. Mi sia changchal lou. Pathen ahet jongle koiman apui koi jou lou. Hallelujah. Chu chu la pasal. Hilou. Bol lang. Koil la na sa sa ju khat le na. Vana jong lo hung jini kit ve ta. Ti chu ka ti a pen ya ka ti. 2022 chung ka sermon a la kisem phat na dia ka sei. Ka hung le hung kin mai thei ka hung Pathen in keiho hi pui pui nau ka chi u ahin. Ngai lou ta tu ve ta secretary pa mi pil hi la. Ai, alim bet de hi e. Sat dan hi. Na, pil a bula. Conductor pa hin nasat dan hi na, asei kila asei kha. Min el, inch a, kot le sila atu la, mana bil to tu atu. No, pa hung le ja ja kon. Ka kingai don te. Ya chom chom e. Ka vet na hile, Jack Ma, vannoiya mi hausa pen o. The richest man in China. China a mi hausa pen pan ipi asei em tia ahile, bolkhel nanei ding hi lungdong hih in na. Na bolkhel um le um tante bol in. Bolkhel neilou chun boldoh nanei poi. O, bolkhel neilou le boldoh nanei lou ding. Hijeh a bolkhel chang hi ne la va china na. Gollhang phadet lou toh chu nakichen le boi. En chang um hijongle, kho asah lou. En cha um tapoi, ta ti jong le. Um lou ha. Cho tabang chu, kichenpi mong mong lou. Hilou ha. No loi ni cho kasei. En cha um ni la. Keima chu en cha um lou le thei lou. Ka pu kim tete ye. Ka su kim chu ka hung masanga me. Sago. Ka cho a, ka ken got na na, ka su got peh a chi chu ka, ni li ni nga kem ka bolsa na ni ding. A mi hom cha khat la chu sa jao lou i ti kini ti. Mi tam ho chun na i hol hol kini chu. I chate ni neo cha cha na lai. A nu ham khat ka mi khat na ni ding ti chu. Hi thei lou e. Bread ho fridge chu a koi ngai. Chang kang ging lhot lhot ta. Ve kha kap kap. Yu chanu chu. Na tu tu na ti ti Bible. Hallelujah. Amen. Na tu tu na ti ti le hi a chu example hi ngai chu. Oh, mi a ba hi vet ton ngai. Tunia hi ka bol ngap lel um lou, ka pengthah pen a hi jachat jong ka het lou. Chu ipi a ka jachat lou te na ka kop chat chu. Bong ei jong ka pu chu la. Ka inkom a melei ka bol uva, tukum sunga lha li chu me ka choh lou pi. Hallelujah. Ka hon jong chu, nute touna ka ti jong hi lou pi chu. Ahivang lai ka chu, bor git lang na, ka ga pu uva, keiman ka hap kit na lai. Chil va leu ha kipong e. A kilou dan lei doh leu ha kipong. Tui ka chap ma. Ala hita chu kibol chu la i ji toh kitu khom. Evangelist ka hi va ka mo nga nga thei lou chu la. Pathen a tong te chu kithopi chu la. Good. A khansa Pathen e. Tao tao jong le chun sum Pathen na sun lha pi hi. Ahung dohna ding kopi le ham, ale en cheli ham na bol a kona chu Pathen hin phatsa inte chu na gancha hung pung inte chu chu na ju le sum hung ding. A lampi chu sem phot phot in kati. Yo na lampi sem le he pa, phatthei nei pun, sana an khi sa ti dan dan. Kine mi ta he pu. Ni ja khat tao na chu phachu mi le. Practical preaching ha ma pu ni a. Homiletics jao talou. Kan kote ho, hoiten gel u ti, mihem khat ahi dohna dinga hi, suffering, na thi so le ma pan ngai. Na dei dei na nei nom a le boi tulai ta, kal hoi pen ho tol ko ta. Kum hijat le, hichu kan pol de hi, Pathen in eipeh de ti na ginchat ngai. Hello ha? No, no, chu chu ginchat tau na. Na ji di chu boi, na sa kichenpi ta. Pasal kiti chu, keiho tabang kichenpi ta, pasal ho. Keiho hi, ka chang chang lou. Ka khop ta. Ka loi mi jong, ka ga khiu ka le le ho ka ti chu. Tha. Ahi hat vale. Ni voi ta, hoiya ka vo de ham ka. Ka ga. Lai na pom. Ka ju pi. Hiche jeh a chu na kisun hi la, koima na kichat lou pi la kati. Na. Tulai ho pi kineo vin tin a neo nga nga chun. Mi khat va kido in ti kikhen ko de. Ka mi khat ti ha. Lom lou. Ka mi khat ti ha. Mi lunglen khat va hiu chu. Kukite gal hangsan va hiu chu na. Ka ve nai le. Lamka a buia chu tu chunga chu Assam Rifle hon na sector headquarter hon. Kukite vang thal agin le na del uve. Tang, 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 mi ko chi chu na. Yo hin na sen u chu. Mi chu thal agin a le jam chu. Yo chu thal agin a le hoilai ham. Hoilai ham. Chu. Hei. Kida ga he. Mi te chu thal agin a le jam chu. Yo chu hoilai ham. Hoilai ham agi. Kida le. Ipi a bol ko nam ke. Thu kana sei sei ji le, tu chu thu kasei sot va, tuna hung sao doh ahitai. Hijongle, Daniel ho hi alungtoh ngapcha a Pathen ahou pau chu amaho da deliverance na, Pathen ahuhdoh pau chu kasei chu. Tule eiho jong hoitah a natoh uva le Pathen in na in chensah diu ahi. Lai hin building tamtam le koi attack ibol ngam diu hilou ham. Building chunga na um di chu la. Koi ham jam di. Jam hi ve di chu. I di umlou jeh a, i kichou nom uva. Pon i ga ajin le kichai ji, chu thei lou. Haosapu hetlou va kichou lou. I them tila pon ajin lou va la. Hello. Kichai ho ham teni. I nui vang vai adi chu. I jam pau hi kasei. Get bit bet. Achaten bel khat khat akichoi. Khat in kong thum achoi. Hita chu jia kihol thei lou. Na in chu hoi le meithal jong na kichoi. Hilou vang. Double bed a kachoh a chang jani kakikoi le koi ham. Kathi masa jani kakap. Tahsa thua kasei. Chuche chu la i kihol lou na, hoiya na chen got ham. Ale, hoilang na lut got ham. Akichou di na, in i sah dan u kasei a. In chu hoitah tah in sah diu ti chu. Hallelujah. Avaicha pen kahi vanga, ka attempt, ka idea hi kavet lai le, tua jong kavet chu. Thil hi hung sang cheh cheh ding a, thil ho jouse hung sang cheh cheh ding ahin, insunga hehdoh ding ho jong kaga thanop ti chu. Alum asa hung um ding. Alum asa ho jong hin kibol ding. Helhah thei ho na. Kal jong chu aban kichoh kit phat le hiche tabang hi ding. Ichena boi lou ding ti ho kigel chu la. Pathen natong pa bon kagel ahile nahon gel uvin kati chu. Nahon apha um nalai hi bon ho. Ajo hel la nasa chu namo lungmon kit. Vakhu dan. Hichun hoitah in gel u te. Mi vaicha ho hi aloi pan a hot. Hia chu Pathen in haosat ding ahi. Hallelujah. Pathen in i-in chen diu ahi. Pathen thangvah in man. Pathen in i mitdoh diu ahi. I mitdoh diu ahi jeh ahi ipi asei em tile Bible a hin hitin akisun e. Mi vaicha hi mentha ding, na khongai te diu, vedoh te ding. Kanu hin jui vo. Thaset kiti hin mi alhim imun. Hijeh a chu mi thaset chu kelthoh ding ahi. Thaset kiti mi alhim imu ti chu tua jong a imu jouse a thaset tina chu. Ahivang nahon gel kit le ka pat tho behseh ka lel a ka im. Bible i vet na hile, thaset kiti hin mi alhim imun, mi thaset chu kelthoh ding ahi. Hallelujah. Ale Proverb bung 19 chang 4 na hi sei kit u te. Proverb bung 19 chang 4. Nei le gou hin gol le pai thah thah asem be. Mi vaichapa vang agolpan adalha ji tai. Proverb bung 19 chang 4. Bible i vet na hile, abon a kisun chu me ki, ka hahsat lai tah chu loi kani. Tua hi loi te ho iti ham tile foreign chino hung doh. Ale hoilai ham khat a chino hung doh. Chini in choipeh loi, theitu in choipeh loi, di dimset chu ka ho lou va. Ka hahsat lai tah chun chu hung bol u le ka kipa di dan kati. Hijeh chun nei le gou hin gol le pai thah thah sem be, mi vaichapa vang golpan jong adalha ji tai kiti le, Bible a na um hijeh chun ka gel, ka gel lhaset jong thangtom di. Amen. Hijeh chu muvanlai hi vangil jol a dinga kiti chu aleng chu. Alen sang chana nasa. Ama hin ipi abol ham tile, vacha dang toh lengkhom ngeilou. Hijeh a chu anasat dan nang jong hi thil khat nabol a lolhin ding nati le, min pung 6 adoh le nang pung 10 dong. Hallelujah. Hichea kona nahung nitdoh ding. Tu chunga Pathen thu ngai jouse hoitah in gel in lang, Pathen hi kitah tah in Shadrach, Meshach, Abednego ho banga nahu uva ahile, kidang tah phatthei nachan. Mi pung khat natao le nang an ngol in ni khat tao. Mi an ngol in ni khat tao le nang ni thum tao. Phatthei nachan ding. Hallelujah. Koimacha an ngol a thi lou. Hijeh a hi, naosen kanei nau jong hi an ngol a katao ji hi, Pathen kathangvah e. Kaobol khat kataopi ahile, akhut kangap hi kithing chulchul ji. An ngol ji aleng lou chu a. Kahung tao chu kithing chulchul ji chu. Ahivanga thu kapeh a chu lhaidoh chu. Hallelujah. Pathen abol thei chu, chipa val chu hoiya kona hung ham. Pathen a kon hin evangelist Paogin hilou pi chu. Pakai Jesu. Mihem hi an ngol taona bin ahung doh ji poi ti chu na Bible. Chipa koi. An nangol a, phatthei nana kithum a, nahat toh a natoh ahile, namitdoh teitei ding tina hi, hiche thum chu ahi o. Bible sim jing ta, Bible gel ta. Phat jousen tao jou hih ve ta chun, natao thei kankan le katina chu. Houin a phat jousen kai jou hih ve ta chun, ahivanga, naumna mun a Pathen hou jing in. Naumna mun a kitah tah in um jing in. Ju mun a che jongle chu akhoh poi, adon lou ho dia khoh nai sai lou. Katou ta khoh lou. Noti ijat um jongle, nang naphet phat le khoh lou pi. Amen. Jesu chu la, kakivoppi ju ne jongle ken kaneh lou le, ama joh chu hung kisem phat chu. Pathen thangvah in. Tu chunga L Chajang kho, ni thum ikimanchah nauva hin sermon hoitah tah kinei tai. Hichu ana chepi uva ahile, ikho kom ho sanga imit thei ding chu. Hallelujah. Pathen in phatthei boh. Kitah tah a Pathen bel jing ding, Pathen ichan chua din phatthei boh hitahen. Kakipah e, ichan chu tan.